guys. Lihat Timon, tinggal bagi-bagi sedikit lagi guys. Timon pun habis guys. Tunggu guys. Guys. Timon pun habis guys. Tunggu guys, tinggal ais guys. Guys, ini dia. Artis mukbang kita ini ada guys. Guys. Di belakangnya penuh dengan food truck guys. Yeah. Tuh guys, rodem guys. Tisu dalam tisu. Ini namanya potong kaki guys. Potong kaki guys. Ini sabi ko kulang.